Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y en esta ocasión vengo con una review de switches, que llevaba mucho tiempo sin hacer ninguna review de este tipo y esta en concreto la tenía pendiente desde hace bastante. Los últimos switches de ACO que analizamos aquí en el canal fueron los Ocean Blue, que son los que son táctiles, ¿no? De la gama básica, por así decirlo, de ACO. Correspondería a la gama táctil, ¿vale? Tenéis el review por ahí arriba en una tarjetita. Y hoy vamos a analizar lo que sería uno de los dos switches de la gama básica lineales, en este caso los ACO Rose Red, como estáis viendo aquí. Estos switches tienen un hermano casi gemelo, que serían los Green Matcha, que son switches que son muy parecidos a estos. De hecho solo se diferencian en lo que es la dureza, en el resto son prácticamente iguales, y de ahí que no los vayamos a analizar aquí en el canal y que nos vayamos a centrar en los Rose Red. Ya os digo, esos Green Matcha son este mismo switch pero un poquito más duro, ¿vale? Antes de pasar a lo que sería el unboxing, vamos a hacer un mini unboxing y luego ya pasamos con el análisis. Me gustaría preguntaros si os gustaría que analizáramos algún switch en concreto aquí en el canal. Ya hemos analizado los Gazi Boba, tanto los silenciosos como los Toki. Hemos tenido, bueno, pues ese análisis de los Ocean Blue, ahora los Rose Red de ACO, pero bueno, que si estáis interesados en que analice algún switch, me lo dejáis abajo en la cajita de comentarios y hago lo posible por traeros ese análisis al canal. Como en el caso de los Ocean Blue, vamos a empezar abriendo lo que es la caja, que como veis, bueno, pues viene con una presentación bastante buena. La verdad es que si no habíais visto la presentación que traen estos switches, son unos switches que son muy baratitos. 90 switches nos pueden costar perfectamente menos de 30 euros, y son switches que, a pesar de ser baratos, tienen muy buena calidad, ¿eh? Ahora vamos a hablar de sus calidades y esas cositas, pero bueno. Y bueno, pues como veis, vienen presentados en una caja con su blister de plástico, en el que, bueno, pues están incluidos pues los switches. Unos switches que, bueno, visualmente la verdad es que son bastante bonitos, o sea, tienen unos colores que son bastante chulos, más allá de, bueno, pues la sensación táctil que puedan tener o dejar de tener. Como veis, son switches que son bien bonitos, tienen un color rosa bastante chulo. Y bueno, lo que vamos a hacer ahora va a ser pasar al modo macro. Nos vamos a centrar en lo que son los switches y vamos a empezar a hacer este pequeño análisis. Así que venga, vamos allá. Bueno, pues ya estamos en este modo macro para ver más de cerca estos ACO Rose Red switches lineales, herederos, bueno, pues de los archiconocidísimos Gateron Yellow. ¿Vale? Los Gateron Yellow durante muchísimo tiempo han sido los reyes en cuanto a switches lineales de una gama barata, que no mala, ¿eh? Al contrario, son unos de los mejores switches lineales que hay en el mercado, a pesar de su precio. Y bueno, pues estos ACO Rose Red y, como os decía en la entradilla, los Matcha Green, bueno, pues vienen a sustituirlos prácticamente. Por un precio incluso más barato, tenemos un switch pues, de más calidad, en realidad de más calidad, al menos para mi gusto. Aquí estáis viendo que, bueno, pues tiene un color bastante chulo. Como estáis viendo, el diseño de tanto del bottom como del top housing son tipo Kyle, ¿vale? Estos, los Gateron, serían tipo Cherry, se ve en la apertura. Y bueno, pues vamos a abrirlos. Vamos a abrir este switch y vamos a ver qué nos depara. Como veis, tiene una apertura pues de lo más normal y corriente, ¿vale? No tiene mucha historia. Y bueno, pues nos encontramos con un switch cuya parte, vamos a empezar por arriba,
La parte superior está hecha de policarbonato. Esto hay que decir que ACO no ha facilitado los materiales, pero bueno, la comunidad pues se ha puesto a investigar un poco y hacer sus elucubraciones, y bueno, pues ha descubierto bastantes cosas acerca de estos switches. La parte superior, dejadme un segundito que enfoque para que podáis verlo, para que podáis verlo mejor. La parte superior de estos switches está hecha, como os digo, de policarbonato, lo cual, bueno, pues ofrece un sonido característico, nada malo. La verdad es que tienen un sonido bastante bueno. Lo que sería el bottom está hecho de nylon, ¿vale? Que es un material que se utiliza, bueno, pues en switches de gama media casi con total asiduidad, ¿vale? Que yo creo que casi todos los switches de gama media suelen utilizar este material, el nylon, e incluso muchos de los switches de tope de gama, por así decirlo, pues usan también este material. Como veis, bueno, pues tiene unas calidades bastante buenas. Lo que me gusta mucho, igual que sucediera con los Ocean Blue, es que las patas son muy duras. Esto tiene su pro y su contra, ¿vale? Como pro, bueno, pues que si lo utilizáis en PCBs que sean hot swap, va a ser difícil que dobléis los pines, ¿vale? Todo lo contrario que sucede con otros switches. Como contra, bueno, pues que al ser tan rígidos, pues tiene bastante ping, y todo lo que es esta parte hay que darle un poco con lubricante para eliminar ese ping, ¿vale? Lo que sería el stem es lo único de lo que no conocemos el material del que está hecho. Como veis, es un switch totalmente lineal, no tiene absolutamente ningún bump que le pueda dar nada de tactilidad, ¿vale? Totalmente lineal, como puede ser un Cherry Red, un Gateron Yellow, etcétera, etcétera, ¿vale? Como digo, se desconoce el material del que está hecho, pero bueno, pues la verdad es que tiene un tacto bastante agradable, y bueno, pues la forma es la forma habitual. En cuanto al muelle, bueno, pues un muelle progresivo, como os decía, a ver que no se me escape, como veis, tiene un muelle progresivo, ¿vale? Como os decía antes, la única diferencia entre lo que sería los Green Matcha y estos Rose Red, bueno, pues sería lo que es la dureza y un poco la fuerza de actuación, ¿no? Por así decirlo. En estos Rose Red, la fuerza operativa es de alrededor de 43 gramos, y la fuerza operativa de los Matcha Green sería cercana a los 50. Ya sabéis que siempre hay un pequeño margen para arriba o para abajo, ¿vale? Para los que tengáis ya algún Gateron Yellow, bueno, pues os puedo decir que los Green Matcha son prácticamente iguales al tacto que esos Gateron Yellow una vez lubricados. Eso sí que hay que tener en cuenta eso. En cuanto a la lubricación, bueno, pues estos son unos switches que se lubrican de una manera muy normal, ¿vale? Lo único que hay que tener un poco, bueno, pues en cuenta a la hora de lubricar estos switches es que todo lo que sería esta parte de aquí, ahora os la voy a enseñar con esto mismo, ¿vale? Todo lo que sería la plaquita metálica, bueno, pues hay que darle un poquito de lubricante, tampoco mucho, ¿vale? Pero sí un poquito de lubricante para eliminar ese ping que tiene. Aún así, puede que el ping sea bastante pronunciado fuera de lo que es la PCB, es decir, sin poner el switch, pero una vez que lo pongáis, hay que decir que, bueno, pues prácticamente ese ping se pierde una vez hayáis lubricado el switch. Así es como suena por defecto. Como veis, tienen un sonido bastante bueno, incluso sin lubricar. Lubricados, ya os digo, es un switch que mejora bastante, y para el precio que tiene, la verdad es que es bastante recomendado. Cosas a tener en cuenta, bueno, lo que sería el wobble, el movimiento, como veis, tiene un poquito, a lo mejor son unos switches que agradecerían ponerles esos film
¿vale? Para intentar que no se moviera demasiado lo que es el stem, porque como veis sí es verdad que tiene un poquito de holgura y eso puede producir, bueno, pues irregularidades en cuanto al sonido. La caja sí es verdad, lo que es el housing, sí es verdad que no tiene absolutamente nada de holgura, no se mueve por ningún lado, lo único que tiene, bueno, pues es un poquito ese wobble que estáis apreciando en lo que sería el stem, pero bueno, ya os digo que una vez lubricados no dan mayores problemas e incluso sin lubricar, bueno, pues ya estáis escuchando ahora mismo cómo se oyen, ¿no? Que tienen muy buen sonido. En definitiva, bueno, pues unos switches bastante agradecidos en el momento en el que les damos un poquito de cariño, un poquito de amor con ese lubricante. ¿Vale? Switches que son pues muy baratos. Ya os digo que los 90 switches os pueden costar tranquilamente menos de 30 euros, lo cual es un precio muy competitivo. Y bueno, pues si estáis buscando un switch barato, lineal y queréis probar alguna cosilla diferente de los típicos Gateron Yellow, bueno, pues estos ACO Rose Red están más que bien. Os voy a dejar ahora una prueba de sonido en uno de mis teclados y nada, espero que este análisis y unboxing, pequeño unboxing, pero sobre todo análisis, pues os haya gustado. No olvidéis que si queréis ver la review de algún Switch en concreto, pues me lo podéis dejar en los comentarios e intentaré traerosla aquí al canal. Y nada, poderosísimos likes, compartid este vídeo con vuestras amistades si os ha gustado para que llegue a mucha más gente. Y nada, os dejo con esa prueba de sonido.